U-aware mara ukuthi yazi nama-feelings for wena. Hayibo. Uwanika ubani? Ngemvumo kabani? Sithandwa, I'm falling for you. Fall then, 'cause you're not fragile. I just deal ngabantu abahamba ngePolo, but not iPolo kuphela. Polo Vivo. Vele wena uzenza hard to get kule ndawo and awukho muhle, thina sesiyakuzama nje. Impumulo enkulu. Hawu. Sobona uRamaphosa wena. Okusalayo nge-350 kuwena, uyangidinga. Ima kancane, ngiyadlala. Inkinga ukuthi wena manje sewungenza ukuthi ngikhulume into ezizokuhetha. Yabona? Emhlabeni wena, enhle kungathi uyadlalana. Enhle kona uyahethana. At least now I'm something. I'm a heartbreaker. Sharp nenkabi yami. Ayisuka. Sithando sami, ngithembisa ukuthi angeke ngisakuchithele. Uthembe njalo, sithando sami. Ungasaphindi. Wangishithela la, is over. Ah, ngeke, khululeka. Hayibo Mnazi, lalela, bengithi ngifuna sikhulume mina nawe sithu as amantombazane. Angikreni mina ke. Uvelaphi? Ya, ngivela ngapha esithophe ke. Mfazi ukuhlupha ta. How does it feel to be in a relationship kaSibaba? Ufike kanjani ta? Mfazi ukuthi Yabona my dog, like it takes hard work nje ukuthi ufike la ifike khona ngithola. Otherwise nje like ngaphandle ukuthi ubane ngamandla nje, like kule industry angeke uye endaweni ngithola. Phusha egazi ngithola. Mina my nigga Joe, I keep pushing a lot, but I can't find that edge to make it like you. Like that song of yours, almost ampoko itakunyanga phezulu njengobaba. Ngaphezulu vele yiyo sekufosta kakhulu njengobaba. Ma mina Joe, le mojo ukuthi ngiphusha ngiyithule. Angikeni ukuthi unganceda ngani, ma mina Joe, ngifuna usizo lakho yangibaba. Abona mntwana ngithola, kwamanje nje nami into engiyenza ukuziphushela ngiyi-one, ngipatanise la ngipatanisa nakhona ngithola. Indaba this industry music i-cruel kakhulu yangithola, but otherwise nje nami ngaminye amalanga ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ngingazithola sengishayile my own record label ngithola, njengani ama-upcoming artist alandelayo ngithola, so that angastruggle the way mina ngistruggle ngakhona ngithola. But engakutshela wona mfusha manje, kwamanje nje mina like gcine esipanini sakhe, ithanda into oyenzayo ngithola, then the rest afuni bonus. Mina ngizokhipha ngiphusha ngibamba. Ade ngifana nawe and ngifena yakho yokucala ngibamba. And ngisazokufuna ngoma uzozikhipha uzobona like ame kucala. Then yini nje yabo. Hola, hola, my dog. Umntwana umhlobo uyashisa mntwana. Yo, ushisa ngempela. Yo, ayashisa serious mntwana. Hayi, uqinisile, mina ngithi awubhubhe shem, ubhubhisa abafana. Hayi, kudlaliwe ngathi phela kulo nyaka. Oh, mntwana, vele ngcono sisale sodwa mntwana. Bahlanganise nabafana. Yo, hayi vele ngeke. Uma ungekho aware, basigoqise okwensangu. Hayi, sizilima shem. Ja, Black Label izamalek, masiphethe iklipa thina silanda izamalek, kusha Black Label izamalek, saphatha imali thina susana balele awu black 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 zamalek, kusha Black Label izamalek, saphatha iklipa thina silanda izamalek, kusha Black Label izamalek, black black zamalek, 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 zamalek. Mngani, kukhona okubonayo? Ya. Asuspi trap lo. Yeah, obvious. Sonke siyamazi lo. Okay. Ngiyabona. I think sokuyisikhathi manje. Sengifuna ukuhlabelela and do something that I never didn't. Amntana, mina ngiyahamba yazi. Nayo indoda. Sharp. Sinayo. Sanibonana bobhuti abahle abanganamali. Ma uyazizwa wena sisi. Asinamali thina, usibhekile first of all. Awungaze usitshela wena, bitch. Relax. I only deal nabo bhuti who have an iPhone. Wena unani? Net izinto ngizokutshela mina, ne-craft label sengibheka wena sisi. Ngabe uyazibona ukuthi nje. Then uyi-history ke wena. Bite me. Hayi, thola mntu, uyashisa. Zibambe mankele, man. Do you even know who you are? Uyazi ukuthi udila nabo bani wena? Are you trying to deceive us? How? If receiving it's a crime, ngabane ngiboshwe, not for wena. Mind you, ngicela usinike space because of we are notable. Bayokhotha amanye amabhatini amasima, ngakushaya ngenye impama kwaba indaba ezincane, zamosheka sathi, zamosheka. I-GBV lento yenzayo. Otherwise, i-aim yami yokuza lana, I wanted to take a pic no Mr. Speed Trap, the one and the only one like us, everyone's girl favorite. Wow, Miss No, you don't. Uthi nje ukuwazi ukuthi nje i-picture ngishaya ngo-5K. Cheap kabi mina la ekhaya. Indeed, that's very cheap. I thought maybe you weighed 50K. Otherwise, I don't deal with cheap product. Ngiyangibamba. Ithi ngithi ke. Shipe kabi. So, honey, how about I take you out on a date nje? Sizibili ibonconya, ubona lo mzimba wakho uyazidinga, otherwise uyazi. Lo mfana udlala ngomlilo. Let him try again later.